rơngiao, ta mŭt rai amăng lăm, ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ, yua djơ̆ mông ƀing ta laih. Blung hlâo hloh, ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta đaŏ. Ñu jing Ơi Adai kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao, tơlơi dưi ƀơi lŏn adai rơngit, jing mơnơ̆ng lŏm kơ ñu soh sel. Anŭn Ơi Adai ƀing ta đaŏ. Ƀơi mơguah anai, kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, ơi Misen, wai lăng sang Adai plei Breng ƀing ta, hăng sang anŏ ñu mơ̆n ăt pơgop pĭt hăng ƀing ta ƀơi mơguah anai. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing tha sang yang amăng sang Adai prŏng, tha sang yang klâo boh plei ƀing ta, wơ̆t abih bang mơnuih hrŏm hơbĭt hăng tơlơi jơnum ƀing ta ƀơi mơguah anai. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing gru đaŏ ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng ƀing ơi, ƀing yă, ƀing amĭ ama, laih ană amôn amăng sang Ơi Adai. Ta bơni kơ tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi pap drap Ơi Adai, hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta amăng sa hrơi kơm. Ta đĭ rơbat, tơlơi wih wăng, tơlơi mă bruă ƀing ta, hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral. Ƀơi mơguah anai jing hrơi hiam klă. Ƀing ta anăp nao amăng Khua Yang, ƀing ta adoh bơni kơ Ñu, laih hrăm boh hiăp Ñu. Kơkuh mơ̆n ƀing bĕ gong brô, ƀing čang rup ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră, ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 10. Ta lăk hrŏm hơbĭt tơlơi adoh mrô 10. Rai bĕ abih bang ƀing djru. Ƀing ta ăt tơdơ̆ng ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh gah klon tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plei atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ bĕ gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing gru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hrŏm hơbĭt, čang Ơi Adai dŏ hơbĭt amăng tơlơi jơnum ƀing ta. Rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, iâu laĭ pŏk mông. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt. Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Yang Hiam, gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih, yua tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Amăng anŭn hmâo amăng čar Việt Nam, čar Gia Lai, tring Ia Dêr gơmơi, hmâo mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi ia hơjan, rơ̆ ơn abih bang rơ̆k rôm, kyâo lĕ dêh o, hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt, čim brĭm mơnuih mơnam, mă tŭ ia hơjan Ih pha brơi. Bơni Ih lu biă mă. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo abih ôh. Tơlơi khăp Ih thâo rơngiă ôh. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo ba ôh. Tơlơi khăp Ih nanao kơ abih bang mơnuih. Ih ƀu kah Yuan, ƀu kah Jrai, ƀu kah Mi, ƀu kah Prăng, ƀu kah mơnuih mơnam ôh. Ih khăp, Ih pha ia hơjan kơ abih bang ta lŏn tơnah. Ih khăp, pha angin kơ abih bang lŏn tơnah. Ih khăp, pha brơi tơlơi bơngač trang abih bang tơnah. Ih pơdah tơlơi khăp Ih kơ abih bang mơnuih. Ih kiăng biă mă mơnuih hơdơr bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Samơ̆ ƀiă đôč mơnuih hơdơr bơni kơ Ih. Nŏng kơ ƀing Israel, laih anŭn čar pă hmâo tơlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist thâo hơdơr bơni kơ Ih. Amăng anŭn ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, ană čư̆ čan dŏ amăng plei pla ataih, amăng plei prŏng. Samơ̆ tơlơi khăp Ih truh, tơlơi pap Ih ba nao djŏp anih, ană Jrai ƀai, ană Đe khua jing ƀing gơmơi hmâo mă tŭ tơlơi pơklaih, yua tơlơi khăp pap Ih, bơni Ih. Tơlơi khăp Ih anŭn ƀu djơ̆ čem rông gah kơ drơi jăn gơmơi đôč ôh, samơ̆ Ih pơklaih bơngăt ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh, Ih pơrơngai gơmơi, pơklaih ƀing gơmơi dŏ gơyŭ tơlơi dưi yang sat. Ơ Ama, anai jing sa tơlơi yom pơphan pơphan biă mă. Khua prŏng, pơtao tơlơi rơgơi mơ̆ng lŏn tơnah anai, ƀu dưi pơrơngai ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat ôh. Ƀu pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh ôh. Samơ̆ yua mơ̆ng Ih yơh, Ơi Adai. Bơni Ih lu biă mă. Ƀơi hrơi mơguah anai, abih bang ană bă Ih, ñu hơdơr glaĭ kơ hrơi tơjuh ƀu mă bruă ôh. Ñu lui bruă pơ̆k sang, lui bruă đang hmua, lui mă bruă công ty ñu. Kiăng rai pơƀut hĭ anih jơnum. Nao plei prŏng, plei anet, sang prŏng, sang anet. Pơgop hơbĭt, pioh mông jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang tar ƀar lŏn tơnah, Truh ƀing gơmơi rơkơi mơ̆n. Mơnuih lu ƀôdah ƀiă. Samơ̆ yom pran jua gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi sĭt. Gơmơi thâo Ih jing Yang sĭt. Gơmơi thâo Ih jing Ơi Adai. Ih hmâo brơi laih Yêsu trŭn rai tơnah anai djai pơgơ̆p pơkăl yua kơ kâo, yua kơ rĭm čô gơmơi. Kiăng pơklaih mơ̆ng yang sat, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Bơni Ih Khua Yang. Gơmơi ƀu năng lăp ôh jing ană bă Ih. Gơmơi kŏn năng lăp lĕ jing đaŏ Ih, yua gơmơi jing mơnuih mlŭk kơ, ƀu dưi thâo hluh ôh. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ih, iâu ruah ƀing gơmơi, jing ƀing gơmơi ană plơi pla Ih, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam bơni Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi dơ̆ng nao tơlơi jơnum yơh. Rơkâo Ih pap brơi tŭ ăt kâo. Pap brơi tŭ ăt abih bang ană bă Ih. Amăng sa rơkŏm gơmơi hơdip, tơlơi pơhiăp ka djơ̆, pơmĭn ka hiam, bruă ka geh. Ngă pơrơngot Ih lu biă mă. Rơkâo Ih pap pơđar. Mông anai mơ̆ rơkâo Ih pha brơi yap hiam tơlơi dưi mơyang Ih kơ abih bang hlơi pô đaŏ. Mŭt nao amăng sang jơnum anai, kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ih. Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih, kiăng gơmơi dưi hăng sa đeh hơdu, dưi hăng tơlơi soh, dưi hăng yang sat, dưi măt kơman, brơi mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih kơ hlơi pô kơkuh pơpŭ Ih amăng sang anŏ, amăng sang jơnum, ƀôdah dŏ sang gang, anih pă, dua klâo čô pơgop hơbĭt. Hmâo tơlơi đaŏ, rơkâo Ih dŏ hơbĭt rĭm čô gơmơi đa. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng mơguah anai. Pha tơlơi mơyun hiam Ih kơ ñu, kiăng ñu rŏk tơlơi hơdră hmâo laih. Amăng hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi đŏk pơhiăp, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn, hmâo tơlơi pơyơr. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm hơdră anŭn. Bơni Ih, gơmơi dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ bĕ. Mơguah anai ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng ană bă, ană čô ƀing ta čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ anai ƀing čơđai kiăng abih bang ƀing đaŏ ƀing ta ƀơi mông hơget ta pơyơr đĭ tơlơi adoh hăng abih pran jua ta sa ai hrŏm hơbĭt kơ ană bă kơ čô ƀing ta. Kiăng kơ čơđai anet, čơđai prŏng prăp pre tŏ tui. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ta ƀuh glaĭ tơlơi adoh kơ ană čô ƀing ta ƀơi guah anai. Tơlơi hơdip kiăng pơyơr kơ Khua Yang. Mông anai ƀing ta tŏ tui dơ̆ng rơkâo kơ pul čơđai prŏng. Tơlơi adoh bơni kơ Khua Yang ƀơi guah anai. Rơkâo kơ pul čơđai prŏng. anai ta bơni kơ Ơi Adai, ta hmư̆ rơđah đŏng Khua Yang Yêsu brơi kâo wơ̆t abih bang ƀing ta tui tơlơi adoh kơ ƀing čơđai. Yang Yêsu jing Khua pơtao kơ abih bang lŏn tơnah. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ta lơ̆k đŏk pơplih nao rai, ta lơ̆k gah klon kơ hră adoh phrâo ta anai. Mrô 65. Mrô 65, akŏ ñu Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tui gah klon. Mrô 65. Ơ Thêphê, amăng hră tal blung kâo čih kơ ih, kâo hmâo laĭ kơ abih bruă Yêsu hmâo ngă hăng pơtô mơ̆ng blung hlâo. Truh hrơi pơđĭ glaĭ pơ adai adih, hlâo kơ Ñu đĭ glaĭ pơ adai hăng tơlơi mơyang ang Yang Bơngăt Hiam, Ñu pioh tă mơtăn kơ ƀing khua ding kơna Ñu ruah mă laih. Amăng 40 hrơi giŏng kơ Ñu djai, Ñu hmâo pơƀuh kơ gơñu lu wơ̆t hăng lu gru mơyang. Ñu pơsĭt kơ gơñu thâo Ñu ăt dŏ hơdip. Gơñu ƀuh Yêsu laih anŭn gơñu ră ruai hăng gơñu kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Tơdang gơñu dŏ jơnum, Yêsu mơtăn kơ gơñu tui anai: Anăm ƀing gih đuaĭ mơ̆ng plei Yêrusalem ôh, samơ̆ dŏ tơguan kơ tơlơi Ama Kâo hmâo ƀuăn anŭn Kâo laĭ kơ ƀing gih laih. Yôhan hmâo ngă baptem hăng ia, samơ̆ dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng ƀing gih či tŭ baptem hăng Yang Bơngăt Hiam. Tơdang ƀing gơñu dŏ pơ jơnum, gơñu tơña kơ Yêsu: Ơ Khua, Ih či pơdơ̆ng glaĭ dêh čar pơtao Israel hlak anai mơ̆? Yêsu laĭ glaĭ: Hrơi mông hăng bơyan Ama Kâo hmâo dưm laih tui hăng tơlơi dưi Ñu, ƀing gih ƀu dưi thâo ôh. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam či trŭn ƀơi ƀing gih, gih či tŭ mă tơlơi dưi mơyang, laih anŭn pơhaih hmâo mơ̆ng plei Yêrusalem, amăng abih tring Yuđa, tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Giŏng kơ Ñu laĭ abih tơlơi anŭn, Ñu đĭ glaĭ pơ adai. Tơdang ƀing gơñu dŏ lăng đĭ, hmâo sa ƀut hiăng rai gom hĭ Yêsu, laih anŭn gơñu ƀu thâo ƀuh Ñu dơ̆ng ôh. Ƀing ding kơna Yêsu dŏ lăng đĭ hăng adai, hlak hlak Yêsu đĭ đuaĭ mơ̆ng gơñu. Anai hmâo dua čô mơnuih đah rơkơi buh ao kô̆, pơƀuh rai kơ gơñu hăng laĭ: Ơ ƀing mơnuih Galilê hơi, hơget ƀing gih dŏ lăng pơ adai lĕ? Yêsu anai hmâo đĭ đuaĭ pơ adai mơ̆ng ƀing gih. Ăt Ñu či rai dơ̆ng mơ̆n kar hăng ƀing gih ƀuh Ñu đĭ anai. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀuh glaĭ tơlơi đŏk găn tơdang Khua Yang glaĭ pơ adai. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 1, lan 1 truh kơ lan 11, ñu čih brơi kơ kâo abih bang ƀing ta. Mông anai ƀing ta či tŏ tui hơdră ƀing ta, ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh mông anai. Giŏng kơ hlăk ai adoh, ta hmâo bruă hơget ƀing ta brơi prăp, ta čih đĭ, ta nao kơ iâu laĭ pơala giŏng kơ tơpul hlăk ai. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă, hmâo adoh pĭt tơpul hlăk ai biă đĭ tơlơi adoh hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Tơlơi iâu laĭ rĭm hrơi tơjuh, blung hlâo hloh ta iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Ta thâo amăng anŭn ơi Misen laih sang anŏ ñu. Amăng anŭn pô djru hrŏm hơbĭt Ama Liwơ sang anŏ ñu, Ama Pon sang anŏ ñu. Ding kơna Ơi Adai dŏ amăng tring Ia Der, huyện Ia Grai ƀing ta hmâo pluh dôm čô, ta hơdơr kơ bruă ding kơna Ơi Adai kar anŭn. Ta iâu laĭ mơ̆n tơ̆ng krah ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta, laih iâu laĭ brơi ƀing đaŏ ƀing ta kiăng thâo hơduah, thâo dŏ jĕ giăm Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Anŭn tơlơi iâu laĭ amăng hrơi tơjuh. Amăng tơngan kâo hmâo sa pŏk hră. Pô čih anai ñu hmâo tơlơi ngơnăn lĕ Ơi Blưn, plơi Breng Dua, ơi In, ta kiăng rơđah kơ anăn. Anŭn yơh, ta kơnơ̆ng hơdơr iâu laĭ brơi, yua kơ ngơnăn lĕ, ruă ngơnăn lĕ, čang ƀing ta iâu laĭ djru brơi ơi Blưn. Tơdah hmâo bruă hơget ƀu hmâo čih hră ôh, laih anŭn ta thâo biă kơ bruă hơget ƀing ta ƀơi mông ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam, tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang ƀing ta. Ƀơi mông anai ta pơgop hrŏm hơbĭt, sa ai rơkâo kơ pô čih hră iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih Ơi Adai. Ih jing Yang hmâo tơlơi mơsêh, hmâo tơlơi kơtang. Yang hrih pơjing adai lŏn, amăng anŭn hrih pơjing ană mơnuih gơmơi tui hơbô̆ Ih. Khua Yang, Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, ñu phara hloh hăng mơnơ̆ng gơnam Ih hrih pơjing. Ană mơnuih gơmơi hmâo bơngăt jua. Laih anŭn mơnuih gơmơi hmâo tơlơi khăp hrŏm Ih. Ană mơnuih gơmơi jing yom pơphan biă mă. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih Ơi Adai. Ih, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng kơ abih bang ană mơnuih. Khua Yang, wơ̆t dah ană mơnuih gơmơi ngă soh hăng Ih, ơi yă gơmơi Adam Êwa. Mơ̆ng tơlơi soh anŭn jing phă pơrai abih bang. Hlah wah ană mơnuih gơmơi hăng Ih jing ataih. Khua Yang, ană mơnuih gơmơi su tui duah Ih pơƀuh hăng tah. Kơlih yua anŭn yơh lu mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai hơduah laih kiăng kơ su Ih, laih ƀu ƀuh ôh. Ơ Khua Yang, đa kơkuh kơ nao pơ čư̆ čan, bưp kyâo prŏng kơkuh kơ kyâo. Nao čĭ prŏng, ƀuh čĭ prŏng kơkuh kơ čĭ, nao pơ ia glăm kơkuh kơ ia. Ơ Khua Yang, anŭn jing ană mơnuih gơmơi. Tơdang mơ̆ng tơlơi lĕ mơ̆ng tơlơi soh anŭn, ană mơnuih gơmơi rơngiă rơngiăm, rơbâo rơnŭk thŭn. Ơ Khua Yang, ataih mơ̆ng Ih. Samơ̆ bơni Ih Ơi Adai, Ih brơi trŭn Ană Ih Yang Yêsu hmâo trŭn rai ƀơi rŏng tơnah anai. Trŭn rai hrih jơjăn mơnuih, laih tŭ tơlơi djai amăng ba kơyâo bơrkal. Mơ̆ng tơlơi djai anŭn yơh Khua Yang, ană mơnuih gơmơi dưi rơnŏm pơgop glaĭ hăng Ih. Biă mă ñu kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih Khua Yang. Amăng anŭn ƀing gơmơi, Ih ruah iâu ƀing gơmơi. Tŏng krah tơlơi kơnăm mơmŏt tit, ră anai gơmơi jing lŏm Ih. Gơmơi jing ană bă Ih Khua Yang. Anŭn amăng pran jua, amăng tơlơi hơdip gơmơi, nanao kiăng kơ dŏ jĕ Ih, nanao kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang, kar hăng mơguah anai, jing guah hrơi hiam klă, hrơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, tar ƀar ƀơi lŏn tơnah ană bă Ih, Khua Yang, nao pơ sang Ơi Adai, kiăng kơ wơr kơkuh kơ Ih Khua Yang. Mông anai mơ̆ Khua Yang kâo bơni Ih, kâo čang dơ̆ng mơ̆ng anăp Ih, anăp phung sang Ơi Adai Ih, kiăng iâu laĭ pơala brơi tui hăng pô atăt kơ hơdră hmâo rơkâo. iâu laĭ pơala amăng mơguah anai Khua Yang. Rơkâo iâu laĭ kơ Ih tơdjru, ană bă Ih hmâo sa čô čih đĭ hră kiăng kơ hơdơr iâu laĭ djru gơñu hmâo tơlơi ruă, wa In, plơi Breng Dua, hmâo tơlơi ruă rơ̆n lê. Kơnang Ih pô lăng trŭn, suaih hlâo brơi tui tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Khua Yang. Yua kơ tơlơi mơsêh mơyang Ih amăng rơnŭk đưm ră anai ăt dŏ nanao hlŏng lar. Kơ hlơi pô đuaĭ tơkai pơjăng kơnang kơ Ih Khua Yang. Rơngiao mơ̆ng pô anŭn laih dŏ hmâo lu ƀing ană bă Ih hmâo tơlơi djŭ djuăm duăm ruă, đa ruă rơ̆n, đa ruă tơŭt, đa ruă akŏ, laih ruă lu mơta tơlơi pơkŏn. Anai mơnuih gơmơi hơdip tơnah bưp găn. Ơ Khua Yang, ƀing ană bă Ih đa dŏ ƀơi sang ia jrao, đa dŏ ƀơi sang, Ih thâo abih bang. Ơ Khua Yang, tơlơi ruă nuă ruă duăm anai mơnuih gơmơi. Anai mơnuih gơmơi kơnơ̆ng ƀuh kơ rơngiao, samơ̆ Ih ƀuh amăng lăm pran jua Khua Yang. Ơ Ama Khua Yang, mông anai rơkâo hăng iâu laĭ Ih tơdjru mơ̆n phung sang Ơi Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Amăng anŭn Ih djru ƀing ding kơna Ih pô pơtô, khua pô pơtô, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo thâo git gai, wai lăng phung sang Ơi Adai ƀing ană triu Ih hmâo jao brơi. Ơ Khua Yang, laih anŭn Ih djru mơ̆n phung mơ̆ djru đaŏ Ih, ơ Khua Yang, tar ƀar lŏn tơnah anai, wơ̆t kơ amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi, laih anŭn amăng war Gia Lai ƀing gơmơi. Ơ nik nak ană Jrai ƀai čư̆ čan ƀing gơmơi, laih anŭn tơkrah sang Adai plơi Breng ƀing gơmơi. Ih djru ding kơna Ih, ơ Khua Yang, ơi Mơsen čang hmâo pran jua suaih pral. Wai lăng sang Adai Ih, tơkrah sang Adai Breng gơmơi. Čang hmâo pran jua, laih anŭn čang hmâo rơgơi kơhnâo mơ̆ng Ih, tăt ba čông ba kring ba ƀing ană bă ană triu Ih, čang kơ rơbat nao ƀơi anăp Ih, dŏ jĕ giăm Ih, khăp kơ Ih, ơ Khua Yang. Wơ̆t kơ djru yă Mơsen kơ mơ̆n, wơ̆t tơkrah sang anŏ ană bă ană čô ñu, Ih brơi tơlơi mơyŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, laih anŭn djru mơ̆n lu ƀing ding kơna pơkŏn dơ̆ng tơkrah ƀơi adai ƀing gơmơi. Pô pơtô, khua pô pơtô, pô pơtô pơyơr. Mă bruă kơ Ih, nao pơ anih Ih hmâo brơi laih dưm dăp ƀing gơñu. Khua Yang, laih anŭn djru mơ̆n đa rơngiao mơ̆ng sang Adai Breng ƀing gơmơi. Laih đa nao dŏ pơ Đức Cơ, đa nao dŏ pơ Čư̆ Prŏng, ơ Khua Yang, đa pơ Kon Tum, đa pơ Krông Pa, Yun Pa Khua Yang. Ih dŏ hơbĭt amăng abih bang ƀing ding kơna Ih, kiăng kơ wai lăng ană triu Ih, yua rơnŭk anai mơ̆ ƀuh tơlơi lu mơta tơlơi rơnŭk sat, tơlơi truh amăng tơkrah sang Adai, tơlơi plư plĕč, laih lu mơta tơlơi truh, laih yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh hăng ƀing đaŏ ană bă Ih. Ñu jing ayăt rŏh hăng Ih, jing ayăt rŏh hăng ƀing đaŏ. Duah lu hơdră jơlan. Ñu kar hăng mông dŭl ul krao duah hlơi pô či mă ƀơ̆ng hĭ Khua Yang. Ơ Ơi Adai, gơmơi rơkâo hăng iâu laĭ Ih, wai lăng mơgang gum grŏp ƀing gơmơi gah yŭ čang tơgŭ mơyang Ih, kiăng ƀing gơmơi dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă Ih, laih anŭn čang kơ ƀing gơmơi dŏ amăng Ih, laih Ih dŏ amăng ƀing gơmơi, kar hăng tŭm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih hmâo ƀuăn laih Khua Yang. Djru tơkrah sang Adai Breng gơmơi, Khua Yang kiăng kơ akŏ pơjing pơ anăp anai, ngă rơgong ga laih thâo dah, ngă lu mơta bruă amăng tơkrah sang Adai. Ih pô yơh nao hlâo brơi ƀing gơmơi. Ih črâo brơi hơdră jơlan, kiăng kơ abih bang bruă ƀing gơmơi ngă, laih kiăng pơư pơang anăn hiam klă Ih Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr jao tơlơi kơkuh kâo iâu laĭ Ih amăng mơguah anai, wơ̆t lu hơdră, samơ̆ Ih pô, ơ Khua Yang Ơi Adai. Yêsu iâu laĭ pơala brơi kơ abih bang bruă. Ama, mông anai kâo pơyơr jao tơlơi kơkuh kâo iâu laĭ ƀơi tơngan tơlơi khăp pap Ih mông anai. Kâo bơni Ih iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră tơlơi mŭt nao tơlơi kơkuh pơpŭ. Mông anai ta nao hơdră kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta dơ̆ng. Mông anai ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 134. Rơkâo kơ pă čô mă gơnam. Ta lăk hrŏm hơbĭt tơlơi adoh mrô 134. Abih kơ Yêsu. ta pơgop hơbĭt, yua đĭ gơnam kơ Ơi Adai, rơkâo kơ met ñu Ơi Đưn đĭ gah anăp. Ta hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ƀơi mơnit mông anai kâo pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč, kơ tơlơi hiam klă Ih hmâo čông atăt gơmơi amăng sa hrơi kơm. Tơlơi hơdip gơmơi rĭm grơi rĭm pô hmâo mơyun hiam Ih hmâo pha brơi gơmơi wih wang mă bruă. Čem asar gơmơi, ơ Khua Yang ah. Tơlơi hiam Ih gơmơi ƀu anăm čŭ yap ôh. Ih brơi gơmơi angin, gơmơi ƀu huač prăk blơi ôh. Ih brơi gơmơi tơlơi pơngač, gơmơi ƀu hmâo hơget gơnam kiăng kơ pha ôh. Samơ̆ nanao tơlơi hiam Ih pha brơi gơmơi, anŭn ia hơjan hmâo lê̆ laih ƀơi lŏn ngă brơi lŏn gơmơi mơda. Pla pơdai kơtor, djŏp mơta mơnơ̆ng gơmơi mă tŭ anŭn mơ̆ng Ih pô pha brơi. Truh abih bang ƀing ană bă Ih amăng sang rai plei Breng anai. Gơñu thâo krăn abih bang mơnơ̆ng anŭn ñu rai mơ̆ng Ih. Ñu ba rai pơ sang yang Ih. Ñu kiăng pơyơr kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Amăng anŭn đa ñu pơyơr kơ Ih tui hăng pran jua ñu khăp kơ Ih. Ñu pơyơr kơ Ih tui hăng gơnam ñu hmâo, Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm. Abih bang dram gơnam anŭn Ih hmâo pha brơi kơ ñu hmâo blĕ laih ƀơi kơthŭng anai. Ƀơi anăp Ih ƀu đôč đač ôh, Ih srăng yap brơi kơ ñu, tơl brơi kơ ñu sa hrơi tơdơi Ih, Ih či pơklaih brơi mơ̆n ơ Khua Yang ah. Amăng hră Kôrintô laĭ mơ̆n, hlơi pô sai lu, ñu či puă lu mơ̆n. Hlơi pô sai ƀiă, ñu či puă ƀiă mơ̆n. Amăng anŭn abih bang ƀing ană bă Ih ñu ba rai pơ sang yang Ih. Tơdah gơñu ba rai hăng pran jua mơak, hăng pran jua rơhai rơhông, hăng pran jua čơmah, Ih mơak Ih mă tŭ. Hlơi pô ba rai gơnam gơnam anŭn hăng pran jua ƀu mơak ôh, hăng pran jua jơl, hăng pran jua ƀu klă ôh, rơkâo Ih pap brơi gơmơi mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, amăng tơlơi pơhiăp Ih mă găl či mơ̆n, brơi gơmơi lông lăng bĕ. Ih, Ih či pŏk bah amăng phă amăng adai, Ih tuh trŭn brơi tơl anŏ ƀu thâo pioh ôh. Gơmơi ka khĭn ngă tơlơi anai, Ih djru kâo rĭm čô ayŏng adơi gơmơi kơ mơ̆n Ama ah. Mông anai Ama ah, Ih tuh bơni hiam brơi abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih kơ Ih. Đa kơ dram gơnam, đa kơ braih pơdai, đa kơ prăk kăk gơñu hmâo sĭ mia krô čan hrŏk sŏk bui mơnŭ. Abih bang anŭn Ih pha brơi kơ ñu rong dơ̆ng, pla dơ̆ng, kiăng ñu čă, kiăng ñu čeh lar dơ̆ng. Abih bang gơnam ñu ngă anai ƀu đôč đač ôh, ñu blĕ laih ƀơi anăp thŭng mơ̆. Kâo pơyơr jao abih bang dram gơnam amăng tơngan Ih pô. Kiăng Ih pô mă tŭ laih yua djơ̆ tui hăng biă mă ñu tơ̆ng rah sang Ơi Adai amăng plei Breng gơmơi. Ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt kiăng kơ yua gơnam anai djơ̆ klă tui Ih kiăng kơ rơkiă mơ̆n Ama ah. Kâo pơyơr jao abih prăk kăk amăng tơngan tơlơi pap Ih mông anai Ama. Gơmơi sai pơgop hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ sa tơlơi adoh, hlâo ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Mông anai ta pơgop sa ai hrŏm hơbĭt, tơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh. Amăng hră adoh mrô 494. Akŏ ñu Yêsu pŏk amăng jang plei hiam. Anai tơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt tơpul tha rơma pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi guah anai. Mông anai ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai hmâo lu mơta tơlơi pơhmu kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Mông anai ƀing ta dơ̆ng nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Kiăng rĭm čô ƀing ta brơi prăp hră mơar, gai čih tơlơi pơmĭn rĭm čô ƀing ta. Kiăng ta kơčăng hmư̆ hơget boh hiăp mơ̆ng ding kơna Ơi Adai ñu hmâo djru ƀing ta ƀơi guah anai. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ, kâo ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp, kâo kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Bruă Mơnuă, črăn 1, mơ̆ng lăn 6. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai. Tơdang ƀing gơñu dŏ pơjơnum, gơñu tơña kơ Yêsu: Ơ Khua, Ih či pơdơ̆ng glaĭ dêh čar pơtao Israel hlak anai mơ̆n? Yêsu laĭ glaĭ: Hrơi mông hăng bơyan Ama Kâo hmâo dưm laih, tui hăng tơlơi dưi Ñu, ƀing gih ƀu dưi thâo ôh. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam či trŭn ƀơi ƀing gih, ƀing gih tŭ mă tơlơi dưi mơyang, laih anŭn pơhaih hăng Kâo amăng plei Yêrusalem, amăng abih tring Yuđa, tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Giŏng kơ Ñu đĭ, giŏng kơ Ñu laĭ abih tơlơi anŭn, Ñu đĭ glaĭ pơ adai, tơdang ƀing gơñu dŏ lăng đĭ, hmâo sa bŭt hiăng rai gom hĭ Yêsu, laih anŭn gơñu ƀu thâo ƀuh Ñu dơ̆ng ôh. Ƀing ta đŏk jơlan phŭn, hmâo klâo wơ̆t, giŏng anŭn ta đŏk jơlan pơhiăp Ơi Adai. Sa, dua. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo. Kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Sa wơ̆t dơ̆ng. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hơbĭt hăng Kâo. Kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Sa wơ̆t dơ̆ng. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo. Kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Yôhan črăn 14, lăn 3, ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, rơkâo Ih pap brơi tơdu ăt kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu hloh ƀing tơdu, soh hloh ƀing soh. Yua tơlơi pap Ih đôč pha brơi iâu ruah kâo jing sa čô pô đaŏ kơ Ih. Laih anŭn Ih hmâo jao bruă kiăng kâo phaih tơlơi pơhiam Ih kơ rơnŭk anai. Rơkâo tơlơi mơyang Ih djru kâo mơ̆n guah anai. Pha brơi rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang, dưi djă pioh, dưi hluh pơhiăp Ih hmâo pơtă pơtăn laih. Kơnang Ih pô pha brơi tơlơi rĭm čô gơmơi, mơ̆ng bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo kơkuh kơ Yang Prŏng Prin, hmâo pha brơi ƀing ta tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Yang Yêsu Krist. Kơkuh kơ abih bang ƀing hmâo rai jơnum amăng anih jơnum pơ plei Breng. Laih anŭn abih bang anih jơnum amăng phone net, bruă phone hăng online, dŏ djŏp anih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai Ama ană hiam, bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, hmư̆ rơđah pơhiăp, guah anai ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt. Hrơi anai jing hơdơr glaĭ hrơi jĕ giăm hơdơr glaĭ hrơi Yêsu đĭ glaĭ pơ adai. Lơ 29, tơngah 29 anai ƀing ta hơdơr glaĭ hrơi Yêsu đĭ pơ adai adih. Samơ̆ yua kơ djơ̆ hrơi tơjuh, ƀing ta khŏm hơdơr glaĭ mơ̆n. Ƀing ta hmâo hơdơr glaĭ laih, Yêsu trŭn rai blan 12. Tơl kơ hrơi Yêsu trŭn rai tal sa amăng blan 12, hrơi Noel. Ta phrâo hơdơr glaĭ laih kơ Yêsu tŭ tơlơi rơnŭk. Ta phrâo hơdơr glaĭ laih Yêsu hmâo tŭ tơlơi djai pơgăl pơgăl. Ta phrâo hơdơr glaĭ laih hrơi Yêsu djai hơdip glaĭ. Hrơi anai ta či hrăm hơdơr glaĭ hrơi Yêsu đĭ pơ adai adih. Hlăk hrơi Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih anai, hmâo pă mơta tơlơi mơak, tơlơi rơngot. Sa, hlăk Yêsu trŭn rai, tal sa, abih bang lŏn tơnah hơ̆k mơak. Mơak Noel, mơak Noel. Yang Yêsu trŭn rai pơ ta anai mơak biă mă abih lŏn tơnah. Hlăk Yêsu tŭ tơlơi djai, jing abih bang ƀing ding kơna ñu hmâo tơlơi rơngot hning biă mă. Tơdơi kơ Yêsu djai, Yêsu hơdip glaĭ. Abih bang ƀing ding kơna ñu hmâo tơlơi mơak. Djai laih hmâo hơdip glaĭ dơ̆ng mơak biă mă. Samơ̆ Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih jing chia tay ƀing ding kơna ñu rơngot biă mă. Rơngot biă hơget? Yua kơ ƀing gơñu lui bruă pơ̆k sang, lui đang hmua, lui jĕ bruă, lui công ty ñu. Wơ̆t glaĭ đuaĭ tui Yêsu, jing ding kơna Yêsu, Yêsu jing khua, Yêsu jing akŏ. Yêsu ngă lu tơlơi mơyom pơphan phaih tơlơi ruă tơlơi pơhiam amăng lŏn tơnah anai, ƀing ñu mơak mă. Samơ̆ blĭp Yêsu glaĭ pơ adai adih. Hlơi či akŏ ñu? Hlơi či djru ñu? Anŭn yơh ƀing ñu hmâo tơlơi rơngot. Bơ ƀing ta ră anai mă, ta či hrăm hơbĭt akŏ ñu. Khua Yang nao hăng glaĭ. Anai jing akŏ mơ̆ng phŭn bruă. Hiư̆m lĕ tổng hội, ta lĕ phŭn bruă. Đe ñu iâu klôm. Jrai ta jing pô phŭn bruă. Yua hơget Khua Yang glaĭ pơ adai? Tơ anŭn. Ƀing ta đaŏ 10 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn anai. Mơ̆ đen. Hlơi pô rai pơ anai, ƀu mơ̆ đen ôh, lŏ. Ih rai anai ih pĭt lĕ, lŏ hiam lĕ glaĭ pơ sang pĭt đôč. Rai hơget pơ sang jơnum anai, tơdah ƀu mơ̆ ôh. Lui abih điện thoại, lui abih pơmĭn kơ bruă pơ̆k sang đang hmua, dŏ mơ̆ ten. Ta kơnơ̆ng sa rơkŏm sa rơwơ̆t đôč. Mơ̆ ten. Yua hơget Khua Yang glaĭ pơ adai? Yua kơ kiăng pơsĭt hĭ Yêsu jing Yang trŭn rai mơ̆ng adai. Yêsu jing dŏ amăng adai adih, trŭn rai amăng adai. Ñu laĭ ñu jing Yang Mêsi, jing Yang Krist. Trŭn rai, dŏ hrŏm hơbĭt hăng sang H'Mari Yôsep, pô čem rông ñu. 30 thŭn, dŏ hơdip hrŏm hơbĭt hăng Mari Yôsep, buih ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă, mă bruă ƀơi lŏn tơnah anai, 30 thŭn. Yêsu mă bruă, mơ̆ng pă 30 thŭn kah mă bruă. Ƀing Israel hlơi pô ka đuaĭ 30 thŭn, ka ƀu dưi ngă anai pơtô arăng ôh, ka ƀu dưi mă bruă arăng ôh, git gai arăng ôh. Yêsu djơ̆ mă bruă mơ̆ng 12 thŭn Yêsu hmâo tơlơi dưi mơyang laih. 16 thŭn, 17 thŭn Yêsu dưi puh đuaĭ yang sat laih. Samơ̆ Yêsu khŏm pơpŭ kơ tơlơi juăt ƀing Israel, ih ngă anai lĕ khŏm đu 30 thŭn mơ̆n kah. Ih ka găn ôh mơ̆ng tơlơi hơdip anai ih ngă tai pơtô kơ hlơi mơ̆. Yêsu khŏm gưt, Yang khŏm gưt kơ Ơi Adai. 30 thŭn mơ̆ čơdơ̆ng mă bruă. Ƀă dŏ ngă anai pơtô blang arăng. Yêsu ƀu hrăm trường đại học, cử nhân thần học, ƀôdah xếp sắp jŏm tao. Yêsu jing dŏ amăng sang Mari Yôsep, ƀun rin hĭ tơnap, mă bruă, trah kyâo, trah tơmeh, Yuan iâu thợ mộc. Su ƀơ̆ng huă čem adơi ñu pô. Čem amĭ ama ñu. Samơ̆ 30 thŭn čơdơ̆ng nao pơđah bruă tơlơi dưi mơyang ñu. Nao ră ruai bruă phŭn Ơi Adai jao ñu trŭn pơ anai anai. Nao ră ruai rơdêh čar pơtao Ama hmâo jao kơ ñu laih. Kiăng kơ abih bang mơnuih wơ̆t lĕ đaŏ kơnơ̆ng hơjăn Ơi Adai ƀu đaŏ kơ Yang pơkŏn dơ̆ng tah. Yêsu trŭn rai. Amăng hrơi Noel. Tơdah ñu dŏ ƀu, dŏ nanao pơ anŭn anai jing Yêsu ƀu djơ̆ jing yang ôh. Yêsu khŏm wơ̆t glaĭ đĭ pơ Ơi Adai dơ̆ng kah Yêsu jing yang. Ƀing Phật, ñu tơkeng rai mơ̆ng lŏn, ñu dŏ pơ lŏn, ñu ƀu nao pơ adai ôh. Mahomet, ñu tơkeng rai mơ̆ng lŏn, ñu dŏ glaĭ pơ lŏn, ñu ƀu nao pơ adai ôh. Samơ̆ Yang Yêsu mơ̆ng Ơi Adai dih trŭn pơ anai anai, ñu khŏm wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai, ñu jing yang. Tơdah Yêsu ƀu glaĭ pơ Ơi Adai ôh, Yêsu ană Mari, ană Yôsep đôč. Yua anŭn Yêsu ƀu djơ̆ ană Mari, ană Yôsep, tui ană Mari ôh. Hră Yôhan črăn 6, črăn 37, 40. Kâo đŏk ƀing ta. Hlơi hmâo hră čih pioh, glaĭ sang đŏk. Yua kơ ƀu hmâo mông đŏk anai, kâo nŏng hmư̆ ƀing ta, hmư̆ kâo đŏk tôm lĕ mơ̆n. Yôhan črăn 6, črăn 37 truh pơ 38, brơi ƀing ta hmư̆ đah, anai jing boh hiăp Ơi Adai. Yêsu laĭ: Kâo jing ƀañ pŭng, Kâo jing ƀañ tơlơi hơdip. Hlơi rai pơ Kâo, Kâo ƀu puh, Kâo ƀu rơpa. Hlơi pô đaŏ kơ Kâo, ñu ƀu či mơhao ôh, samơ̆ Kâo hmâo laĭ kơ ƀing gih: Gih hmâo ƀuh Kâo, samơ̆ ƀu đaŏ ôh. Anŭn lăn 35, 36 anŭn. Lăn 37. Abih bang mơnuih Ama Kâo hmâo brơi kơ Kâo, gơñu či rai pơ Kâo. Hlơi pô rai pơ Kâo, Kâo ƀu puh đuaĭ ñu ôh. Yua kơ Kâo trŭn rai amăng adai, ƀu djơ̆ kiăng ngă tơlơi Kâo kiăng ôh, samơ̆ ngă tui tơlơi pơtô, ngă tui tơlơi Pô pơkiaŏ Kâo rai kiăng. Ñu ta pơ̆ng brih kơ. Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t. Abih bang mơnuih Ama Kâo hmâo brơi kơ Kâo, gơñu či rai pơ Kâo. Hlơi pô rai pơ Kâo, Kâo ƀu puh đuaĭ gơñu ôh. Kiăng laĭ hlơi pô đaŏ kơ Yêsu, Yêsu puh pơkiaŏ ñu ôh. Ƀu hơngah ôh. Yua kơ Kâo trŭn rai amăng adai, ƀu djơ̆ kiăng ngă tơlơi Kâo kiăng ôh, samơ̆ ngă tui tơlơi Pô pơkiaŏ rai Kâo kiăng. Yêsu trŭn rai pơ sang dŏ hrŏm hơbĭt hăng Mari Yôsep, djơ̆ ngă tui ñu kiăng ôh, ngă tui Pô pơkiaŏ rai ñu kiăng. 39 ñu laĭ: Pô pơkiaŏ rai Kâo kiăng Kâo ngă jing bruă anai. Ñu ƀu kiăng Kâo pơrơngiă ôh ƀing hlơi hlơi Ñu hmâo brơi kơ Kâo. Samơ̆ Ñu kiăng Kâo brơi kơ ñu hơdip glaĭ dơ̆ng ƀơi hrơi đŭt tơdơi. Anai yơh Ơi Adai brơi Yêsu trŭn rai dŏ pơ lŏn tơnah anai. Nao pơgiŏng hĭ bruă Ama ñu jao. Hrup hăng nao ba glaĭ ƀing mơnuih đưm dih jing ană Ơi Adai laih. Samơ̆ drŏ glan Yêsu trŭn rai iâu glaĭ triu kiăng wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai dơ̆ng. Bruă phŭn ñu Yêsu trŭn rai anŭn. Tơdang ñu laĭ dơ̆ng: Anai jing tơlơi Ama Kâo kiăng. Hlơi pô lăng Ană, laih anŭn đaŏ kơ Ană, ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Bơ kơ Kâo, Kâo brơi pô anŭn hơdip glaĭ amăng hrơi đŭt tơdơi. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai kiăng kơ brơi abih bang mơnuih wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Brơi ƀing mơnuih dưi hơdip glaĭ. Hlak anŭn hơdip glaĭ ră anai, hơdip glaĭ amăng hrơi adai adih. Lăn 42 dơ̆ng. Gơñu pơlaĭ tơdruă tui anai: Anŭn ƀu djơ̆ ôh, ƀu djơ̆ Yêsu ană Yôsep ôh hă? Pô amĭ ñu ta thâo soh. Ră anai hiư̆m ñu dưi laĭ Kâo hmâo trŭn rai mơ̆ng adai? Yêsu pơhiăp ñu laĭ Kâo trŭn rai mơ̆ng adai. Samơ̆ ñu laĭ ñu ană Mari Yôsep dŏ ƀing ta, ta ƀu thâo ôh hă? Yua hơget ñu laĭ ñu trŭn rai mơ̆ng adai? Anŭn yơh pran jua khăng, pran jua pil ƀu dưi thâo hluh ôh. Ră anai ƀing ta rai mơ̆n. Yêsu trŭn rai laih mơ̆ng adai. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, pơdah ñu sĭt ñu jing Yang Ơi Adai. Mrô dua. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, ngă pơgiŏng hĭ bruă Ơi Adai hmâo jao. Yêsu jing Ơi Adai dŏ amăng adai adih. Trŭn pơnah anai jing pơala brơi Ơi Adai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Yuan iâu đại sứ của Đức Chúa Trời ở với loài người trong thời gian 33 năm. Ră anai čar Mi dŏ pơ Việt Nam, hmâo pô pơala čar Mi dŏ Việt Nam. Việt Nam kar kaĭ mơ̆n hmâo pô pơala dŏ čar Mi. Đại sứ. Pơhiăp Yuan. Ta lĕ pô pơala. Đơ̆ng mơ̆ng Gia Lai ta anai. Pô pơala pơ Tổng Liên Hội lĕ ban đại diện, trưởng ban mục sư Văn Phúc. Phạm Văn Phúc, ñu jing pô pơala kơ Tổng Liên Hội dŏ pơ Gia Lai ta anai. Yêsu pơala brơi Ơi Adai dŏ hrŏm ană mơnuih ƀing ta. Jao bruă ñu. Ƀing bruă lŏn tơnah kar kaĭ mơ̆n, ñu hmâo đại sứ ñu dŏ pơala brơi. Việt Nam anai dŏ pơ čar Prăng, dŏ čar Mi, dŏ čar Kur, čar Lao, hmâo pơala sa đôč, samơ̆ thời gian ñu. Thời hạn ñu. Dŭm thŭn, mơ̆n nhiệm kỳ ñu. 4 thŭn, ƀôdah 5 thŭn, ñu abih, ñu khŏm glaĭ. Yang Yêsu kar kaĭ mơ̆n, ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, yua ñu ngă pơgiŏng laih bruă Ơi Adai jao kơ ñu. Ñu khŏm wơ̆t glaĭ pơ adai. Yôhan črăn 17, lăn 4, lăn 5. Kâo hmâo đŏk tah, yua kâo ƀu hmâo mơ̆ng ôh. Klâo dơ̆ng. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu pơsĭt hĭ tơlơi ñu hmâo laĭ lui hlâo laih. Tơdah Yêsu ƀu glaĭ pơ adai ôh, tơlơi Yêsu laĭ hlâo anŭn ƀu sĭt ôh. Amăng hră Yôhan črăn 14 lăn 9. Kâo nao laih anŭn kâo či rai dơ̆ng. Ñu laĭ anŭn hlak ñu dŏ amăng lŏn tơnah đôč, ñu laĭ kâo nao, kâo či rai dơ̆ng. Ñu laĭ hlâo. Yua anŭn Yêsu pơsĭt tơlơi laĭ hlâo ñu, ñu dŏ pơnah laih, ñu nao glaĭ pơ adai adih. Ñu či rai pơ anăp dơ̆ng. Mrô pă, yua hơget Yêsu glaĭ pơ adai adih? Yêsu ba jơlan kơ ƀing ta. Yêsu dŏ pơnah anai laih. Ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai 33 thŭn, giŏng bruă laih. Laih anŭn Yêsu đĭ pơ adai dơ̆ng. Ba jơlan ƀing ta, črâo ƀing ta, pơhmu ƀing ta, brơi ƀing ta thâo, gih dih anai ƀing ta ăt đĭ nao pơ adai hrup hăng Yêsu đĭ mơ̆n. Êli đĭ nao pơ adai. Êli đĭ seh seh. seh mơyang. Ênôk đĭ nao pơ Ơi Adai laih, ƀu hmâo djai ôh kơ drơi jăn ñu, kơnơ̆ng Môis đôč djai. Djơ̆ Môis đĭ mơ̆ng drơi jăn mơ̆n, samơ̆ yua kơ Môis ngă rơngot Ơi Adai. Ơi Adai kiăng hiăp boh pơtâo tơbiă ia anŭn đôč. Samơ̆ ñu mă gai jơnga ñu taih. Anŭn jing Ơi Adai ƀu mơak ôh. Ngă bruă tơlơi seh mơyang Ơi Adai. Arăng ƀu ƀuh ling lang ôh. Ơi Adai brơi ñu djai. Mơnah anai, samơ̆ ñu đĭ pơ adai laih mơ̆n. Đĭ hăng tơlơi hơgŏm đôč. Samơ̆ Êli hăng Ênôk đĭ drơi jăn. Yêsu đĭ nao drơi jăn. Kiăng kơ brơi ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing ta či đĭ nao pơ adai hrup hăng Yêsu đĭ nao mơ̆n. Yua anŭn yơh Yêsu đĭ nao pơ adai. Mrô rơma dơ̆ng. Yua kơ Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, prăp pre sa boh anih kơ hlơi pô đaŏ tong ten. Yêsu nao: Kâo nao pơkra ƀing gih sa anih, giŏng kâo nao pơkra laih, kâo či rai dơ̆ng, kâo či tŭ ƀing gih, kâo či ba ƀing gih nao dŏ, kâo dŏ pơpă, ƀing gih dŏ pơ anŭn mơ̆n. Anŭn yơh jing bruă phŭn Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih anai, nao prăp met, nao pre pioh kơ ƀing ta. Hlơi pô đaŏ sĭt kơ ñu. Brơi ƀing ta djă kơjăp tơlơi anai. Yêsu đĭ prăp met laih kơ ƀing ta. Pre laih ƀing ta. Mrô năm dơ̆ng, yua kơ Yêsu đĭ glaĭ pơ adai. Yua kơ Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Prăp pre pioh brơi kơ Yang Bơngăt Hiam trŭn rai dŏ hăng mơnuih dơ̆ng. Yêsu là đại sứ của Đức Chúa Trời ở với loài người trong thời gian 33 năm mà thôi. 33 thŭn đôč. Ră anai dơ̆ng abih laih nhiệm kỳ ñu, bruă ñu, Yêsu đĭ glaĭ pơ adai, Ơi Adai brơi đại sứ của Đức Chúa Trời là Đức Thánh Linh xuống trần gian ở với loài người cho đến ngày tận thế. Ơi Adai pơala, Ơi Adai pơala, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam trŭn rai dŏ ană mơnuih ƀing ta, ƀu djơ̆ 33 thŭn ôh, dŏ nanao tơl abih đŭt lŏn tơnah. Anai yơh jing bruă phŭn Yêsu đĭ pơ adai adih. Yôhan črăn 16, črăn 14, lăm 16. Hlơi kiăng đaŏ khăng đŏk, kâo mơ̆ mơ̆ kiăng kơ ƀing ta hmar. Tal dua, tal năm. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai, hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Lu biă mă. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai, hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Mrô sa. Yôhan črăn 16, lăn 7, lăn 8, lăn 10, truh lăn 11. Kâo đŏk ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai kâo đŏk anai. Yua kơ ñu jing atur phŭn kơ tơlơi ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Yôhan črăn 16, lăn 7, lăn 8. Samơ̆ kâo laĭ tơpă kơ ƀing gih, hmâo kơmlai kơ ƀing gih yơh. Tơdah kâo nao, yua kơ tơdah kâo ƀu nao, Yang djru ƀu rai pơ ƀing gih ôh. Samơ̆ tơdah kâo nao, kâo či pơkiaŏ ñu trŭn rai pơ ƀing gih. Hră Ơi Long čih. Hră Ơi Long blang. Anai yơh, jing tŭ yua ƀing ta. Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Samơ̆ kâo laĭ tơpă kơ ƀing gih, hmâo kơmlai kơ ƀing gih yơh. Tơdah kâo nao, yua kơ tơdah kâo ƀu nao, Yang djru ƀu rai pơ ƀing gih ôh. Samơ̆ tơdah kâo nao, kâo či pơkiaŏ ñu trŭn rai pơ ƀing gih. Yang djru anai Yang Hiam. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Hăng kơ Yêsu pơkiaŏ trŭn dơ̆ng Yang Hiam rai. Tơdah Yêsu aka ƀu đĭ ôh, Yêsu ƀu kiaŏ trŭn Yang Hiam trŭn rai ôh. Ƀu dưi ôh. Pô pơala dua čô. Yêsu giŏng bruă laih, wơ̆t glaĭ pơ adai. Yang Hiam trŭn rai pơala Ơi Adai, dŏ mơ̆ng ană mơnuih dơ̆ng. Đah đong. Anai jing hmâo tơlơi tŭ yua biă mă. Tơ ƀing ta. Lăn păn, yua kơ hmâo lu lăn yom sa đôč. Tơ Yang djru rai, ñu či črâo brơi mơnuih mơnam thâo krăn tơlơi soh kơ ñu. Tơlơi tơpă hơnơ̆ng hăng tơlơi phat kơđi kơ ñu. Yang Hiam trŭn rai ñu črâo brơi, ih ngă soh ƀơi anai anai, ih hiăp soh anai, ih pơmĭn soh anai, ih ngă ƀu geh anai, lĕ ih ngă ră anai, ih či nao tơlơi phat kơđi anai. Yua anŭn yơh, tŭ yua biă mă ƀing ta, Yang Hiam trŭn rai. Tơdah Yêsu ƀu đĭ pơ adai đĭ ôh, Yang Hiam trŭn rai ôh. Yêsu đĭ pơ adai kah, Yang Hiam trŭn rai. Hmâo tŭ yua. Ñu črâo, ñu pơtô, ñu blang, ñu ƀuah, ñu pơkra. Ñu laĭ ƀing ta, tơlơi hơget ƀu geh pơgăl. Kâo laĭ ƀing ta dơ̆ng. Lăn 9 ñu anai. Ñu či pơčut kơ ñu kơ tơlơi soh, yap kơ ñu či ƀu đaŏ kơ Yêsu ôh. Yang Hiam trŭn anŭn, hlơi pô ƀu đaŏ ôh, mơ̆ng anai pơtô blang, Yang Hiam laĭ brơi thâo kơ ñu. Pơčut ñu, ih soh. Tơlơi soh ih anŭn abih bang yua ih ƀu đaŏ. Abih bang tơlơi soh lŏn tơnah anai, soh lu biă mă. Samơ̆ dưi pap brơi. Ơi Adai pap brơi, Ơi Adai pap brơi. Samơ̆ tơlơi soh ƀu đaŏ kơ Yêsu ôh, kơ Ơi Adai ôh, ƀu hmâo pap ôh. Lŏn tơnah anai, yang dưi mă prăk hối lộ tham nhũng, yua prăk kăk anai, prăk tơdih, kiăng pơlŏm lui. Samơ̆ Ơi Adai ƀu hmâo hlơi pô dưi ôh. Yua anŭn yơh, ƀing ta răng mơ̆ bĕ. Lăn 10 anŭn ñu laĭ dơ̆ng. Ñu či pơhaih kơ gơñu kơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng dŏ gah kâo. Yua kơ ñu či pơđah kơ gơñu thâo krăn kâo glaĭ pơ Ama. Kâo hlak đuaĭ mơ̆ng ƀing gih. Yang Hiam anŭn či pơdơr glaĭ abih bang hlơi pô hmư̆ laih tơlơi Yêsu pơtô blang. Anŭn Yêsu, Yang Hiam či pơđah brơi tơlơi kơ Yêsu hmâo laĭ laih. Hlak dŏ hrŏm ƀing gơñu. Anŭn jing mrô sa. Mrô dua dơ̆ng. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih hmâo tơlơi tŭ yua. Hêbrơ črăn 4, 15 hăng 14, 15. Lăn črăn 8, lăn 1. Kâo đŏk ƀing ta amăng Hêbrơ črăn 4, lăn 15, ñu čih tui anai. Ƀing ta ƀu hmâo mơ̆ sa čô khua ngă yang prŏng hloh, ƀu thâo jŭ pap ñai kơ ta, yua kơ ta tơdu kơđai glaĭ khua ngă yang prŏng hloh ƀing ta hmâo tŭ laih tơlơi plư kar kaĭ hăng ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu lĕ amăng tơlơi soh ôh. Yang Yêsu dŏ amăng lŏn tơnah anai jing khua ngă yang. Hrup hăng ta mơ̆n, ăt hmâo tơlơi lông lăng, ăt hmâo tơlơi plư mơ̆n, samơ̆ ƀu lĕ ôh. Črăn 8 dơ̆ng lăn 1. Tơlơi kâo kiăng kơ ƀing gih thâo hluh sĭt kơ tơlơi anai. Ƀing ta hmâo sa čô khua ngă yang prŏng hloh jing Krist, pô dŏ be̱r gah hnuă kơ grê pơtao Ơi Adai, pô mơyang biă mă pơ adai adih. Kiăng laĭ anai, Yêsu jing mơnuih laih, pơala brơi abih bang mơnuih, đại sứ của loài người ở trên trời, ở với Đức Chúa Cha. Ñu jing pô khua ngă yang dŏ hrŏm hăng Ơi Adai Ama. Ñu iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, rơkâo kơ Ơi Adai pap brơi kơ ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Hlâo dih Yêsu lĕ pơala Ơi Adai dŏ pơ tơnah. Ră anai Yêsu jing mơnuih dơ̆ng, glaĭ pơ Ơi Adai pơala brơi kơ ană mơnuih rơkâo kơkuh kơ Ơi Adai dơ̆ng. Hrup hăng čar Việt Nam, dŏ čar Mi. Pô pơala brơi Việt Nam dŏ čar Mi dih. Tơdah Việt Nam hơget hmâo tơlơi, ñu pơhiăp brơi tòa đại sứ pơ čar Mi dih. Pap brơi ƀing pơ čar Việt Nam hiư̆m pă. Yang Yêsu pô pơala ană mơnuih dŏ pơ Ơi Adai dih. Yom biă mă. Mrô klâo dơ̆ng. Yêsu đĭ pơ Ơi Adai adih, prăp pre či rai pơ lŏn tơnah tal dua dơ̆ng. Tơdah Yêsu ƀu đĭ pơ Ơi Adai adih, ñu ƀu trŭn rai tal dua dơ̆ng tah. Hiư̆m thâo trŭn rai dơ̆ng, ñu kăk đai. Ñu đĭ pơ Ơi Adai adih laih, ñu pre či trŭn rai tal dua dơ̆ng. Či ba ƀing ta nao dŏ hrŏm ñu pơ anih ñu dŏ. Anai jing sa tơlơi yom biă mă. Ƀing ta prăp met laih kă. Yêsu yơr tŭ ƀing ta, ba ƀing ta pơ adai dih. Yêsu đĭ pơ adai laih. Dŏ sa ñu či rai dơ̆ng, hrơi pă, mông pă, blan pă, ta či hrăm anai. Yêsu či rai dơ̆ng. Mrô sa, ta hrăm hơbĭt. Hiư̆m ta dưi thâo Yêsu giăm trŭn rai? Mathiơ 24, lăn 6 truh lăn 7. Hmâo tơlơi truh lŏn tơnah anai. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, blah wang. Hmâo lu tơlơi wa prŏng. Gru ta kơnăl Yêsu trŭn rai anai. Mrô dua dơ̆ng. Mơ̆ng Yôel črăn 2 lăn 30, 31, Pơrơđah črăn 6 lăn 12. Tơlơi hling hlang, ngŏ pơtŭ, ngŏ blan, ngŏ yang hrơi. Ră anai hling hlang biă mă ƀơi lŏn tơnah anai. Mrô klâo. Hmâo lu ƀing đaŏ dŭ tui khăp lŏn tơnah hloh khăp kơ Ơi Adai. Mathiơ črăn 24 lăn 12. Ta sem glaĭ djơ̆ bĕ. Djơ̆ laih kah. Hmâo lu mơnuih khăp kơ lŏn tơnah hloh khăp kơ Ơi Adai. Arăng phrâo thống kê glaĭ, sem glaĭ. Sang Ơi Adai ƀing Công giáo pơ čar Prăng, čar Đức, čar Anh, bông bang ƀu hmâo mơnuih jơnum dơ̆ng tah. Ƀing Công giáo đôč. Bĕ kơ dôm rơbâo boh sang jơnum. Sĭ lui brơi kơ lŏn tơnah blơi tŏ. Anŭn jing Công giáo. Tin Lành ta Công giáo mơ̆n. Ƀing châu Âu ră anai. Rĭm čô ñu mă bruă công ty. Mă bruă kiăng hmâo prăk kăk. Tui duah, pơjot. Kiăng sĕ hiam laih, kiăng hiam hloh dơ̆ng. Dram năm lu laih, lu hloh dơ̆ng. Rơkơi bơnai tăp năng pơklaih, pơlui, yua hăt mă bruă công ty. Ơ taih ôh, ƀu taih ôh. Jĕ pơta anai kĕ mơ̆n. Lu mơnuih ră anai, lui tơlơi jơnum. Biă mă tring gah yŭ ta anai. Nao mă bruă công ty Bình Dương. Lui rơkơi, lui bơnai. Lui ană bă. Tơlơi khăp Ơi Adai rơ̆ hĭ yơh. Hăt khăp lŏn tơnah. Ƀing ta čang răng mă bĕ. Huĭ biă mă yơh, dram năm anŭn či ngă brơi ƀing ta kơtraŏ. Mrô pă, hmâo Krist ƀlŏr. Hlâo kơ Yêsu trŭn rai hmâo Krist ƀlŏr. Pô laĭ ƀlŏr, Mathiơ 24, lăn 4 truh 5. Pơ Arab Saudi, sa čô mơnuih arăng tơkeng ñu pơ Arab Saudi, samơ̆ nao pơ čar Mi. Hrơi anai ñu pơđah ñu pô. Ră anai amăng lŏn tơnah hmâo tơlơi blah wang. Israel Hamas hmâo blah. Ukraina hăng Nga hmâo tơlơi blah wang. Laih dơ̆ng Hồi giáo hăng ƀing Công giáo hmâo tơlơi ayăt tơdruă. Ñu laĭ kâo či brơi tơlơi rơngai rơnŭk rơnua. Hrơi tơdơi kơ pơanăp adih hmâo đại chiến lần thứ ba. Tơlơi blah wang kơ tơlơi đaŏ. Pô anai yơh kâo wơr bĭt anăn ñu. Ñu laĭ Kâo či brơi lŏn tơnah anai tơlơi rơnŭk rơnua. Antichrist, Christ, đun đe, ƀar mơ̆. Rơma dơ̆ng, hlâo Yêsu trŭn rai, Ơi Adai laĭ hlâo laih, Mathiơ 24, 32, 33. Israel hmâo 1844 thŭn ƀu hmâo lŏn čar. Yua mất tích, rơngiă abih, xóa sổ lŏn tơnah ƀu hmâo lŏn čar dơ̆ng tah. Mơ̆ng thŭn 70, từ năm 70, 70, 71 truh pơ anai 2025, 25 năm. Mơ̆ng thŭn 70. Yua ñu gŭ pơdơ̆ng glaĭ blah kơ ƀing Rôm. Ƀing Rôm hil ñu mă abih ƀing ñu. Pơdjai lĕ pơdjai, dŏ glaĭ sĭ abih lŏn tơnah anai. Xóa sạch hmâo bản đồ lŏn tơnah anai, ƀu hmâo Israel dơ̆ng tah. Samơ̆ hlâo kơ Yêsu trŭn rai ñu hmâo kơ lŏn čar ñu pô. 1948, 1948, Liên Hiệp Quốc kĭ hră brơi glaĭ Israel glaĭ thành lập čar pô ñu. Ñu glaĭ dŏ čar ñu thŭn 48, thŭn 56, ƀing năm boh lŏn čar Êjip hăng Arab Saudi mơ̆n blah Israel. Ñu phrâo glaĭ đôč. 48, 50, 56 dŭm. Ƀu dŭm thŭn anŭn. Cuối cùng čar jum dar thua abih. Ñu phrâo glaĭ đôč. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 10 thŭn đôč. Samơ̆ arăng blah ñu, năm boh lŏn čar blah ñu. Cuối cùng Israel dưi. Čar păn thua abih. Mă glaĭ abih lŏn ñu. Ƀing Syria blah mơ̆n, Liban blah mơ̆n, Arab Saudi blah mơ̆n, năm boh lŏn čar. Ñu hmâo glaĭ lŏn čar ñu độc lập. Truh anai. Pơthâo brơi Yêsu giăm trŭn rai laih. Năm dơ̆ng, gru tơlơi pơkơnăl kơ Yêsu trŭn rai, Mathiơ 24 lăn 14. Tơl hmâo sa hrơi nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam tar ƀar lŏn tơnah. Ră anai ră ruai djŏp laih. Ta ƀu nao, samơ̆ arăng nao ră ruai. Wifi nao ruai, internet nao ră ruai, YouTube ră ruai. Ƀai kơ ră ruai, kơ tơ̆ng Messenger ră ruai. Lu abih bang dôm amăng điện thoại. Nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam nao djŏp anih laih. Dŏ kơ hrơi mông Yêsu trŭn rai phat kơ anŭn. Tui arăng ƀuh, tui arăng hmâo pơkơnăl, ƀu sui ôh Yêsu trŭn rai. Yua kơ rĭm čô mơnuih hmư̆ soh wơh. Thâo soh wơh. Ơi Adai ngă brơi tơlơi seh mơyang kơtang tĭt. Brơi anai. Pơ Niria dih, ƀing rơwen thâo ƀlăt, hmâo tơmia kil, hmâo bum ta thâo đah, lŏn lu ƀing mục sư, ƀing pinh hin, mục sư pơkŏn, tŏp rơbâo rơbăn klăk tơlơi, arăng ƀuh soh amăng YouTube, arăng ƀuh soh yơh tơlơi seh mơyang Ơi Adai. Khăng pran jua ƀu đaŏ, bruă Ơi Adai kiăng laih. Mơta ih ƀuh laih, tơngia ih hmư̆ laih, ih ƀu đaŏ, laih anŭn nao pơ anih phat đĭ. Yua anŭn Yêsu trŭn rai ƀu hmâo hlơi pô dưi ƀuah Yêsu. Yua kơ abih bang hmư̆ laih. Yua anŭn ƀing ta. Hiư̆m pă. Yôhan črăn 14 lăn 28, Kâo nao laih anŭn Kâo či rai dơ̆ng. Ƀing ta prăp met laih kơ Yêsu trŭn rai. Prăp met bĕ. Hlơi se ka hiam, blơi se hiam dơ̆ng wơ̆t. Hlơi sang ka hiam, hiam dơ̆ng wơ̆t. Yêsu či rai yơh. Hiam mơ̆n ƀing ta prăp met. Blơi se hiam, hiam hloh dơ̆ng. Sang hiam hloh dơ̆ng, hiam yơh. Samơ̆ prăp met bĕ. Pran jua ta hiam laih, hiam hloh dơ̆ng. Tơpă laih, tơpă hloh dơ̆ng. Klă laih, klă hloh dơ̆ng. Tong ten, tong ten hloh dơ̆ng. Či bưp Yêsu trŭn rai. Dram năm lŏn tơnah anai ƀu dưi brơi ƀing ta nao pơhiam Ơi Adai ôh. Răng mă bĕ. Yua kơ dram năm ƀing ta dŏ glaĭ. Yuan lĕ bị bỏ lại. Rơngot biă mă. Mông anŭn ƀing ta či hia ƀu thâo tah. Rơgao mông anai. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Yêsu laĭ: Dram gơnam gih pơpă, pran jua gih pơ anŭn. Hiư̆m mă? Dram gơnam ta dŏ pă wơ̆t? Dŏ lŏn tơnah. Arăng mă bĕ. Yua kơ dram gơnam anŭn kơ̆ng pioh ƀing ta ƀu dưi nao plei hiam Ơi Adai. Ƀu dưi đĭ ôh, dŏ glaĭ. Yua rơkơi, yua kơ bơnai, yua kơ ană bă, yua kơ hmua adai. Arăng mă bĕ, yua ia pai, yua số đề, số kiến thiết. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng arăng mă bĕ. Yua bruă ngă khua, ngă prŏng, kiăng pơdrŏng sah. Ih dŏ glaĭ. Hơi, dram gơnam anŭn, Yêsu laĭ laih. Tơdah ih hmâo abih lŏn tơnah anai, samơ̆ rơngiă bơngăt ih hơget yom. Dram gơnam dưi blơi glaĭ mơ̆n, hmâo tah. Rĭm čô ƀing ta anăp anŏ Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Mơ̆ng anai Ih pha brơi kơ gơmơi hmâo lăp ăt. Anai Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyang kơ gơmơi hmâo arăng laih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih djru gum. Dŏ pĭt tăt kơ pha brơi tơlơi bơni hiam Ih rơkâo kơ rĭm čô gơmơi. Ih trŭn rai laih ƀơi lŏn tơnah anai dŏ 33 thŭn. Giŏng bruă laih Ih khŏm wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai. Anŭn Ih jing Ơi Adai, jing Yang sĭt. Tơdah Ih ƀu wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai ôh, jing Ih ană H'Mari Yôsep đôč. Gơmơi bơni Ih, ơ Ơi Adai ah. Ih hmâo pha brơi Yêsu trŭn tơnah anai. 33 thŭn, tŭ mă tơlơi djai, mơnơ̆ng yang. Giŏng bruă laih, glaĭ pơ Ơi Adai laih. Gơmơi mơak, gơmơi bơni Ih Khua Yang. Ơ Ama hơi, Ih glaĭ laih. Ih pơkiaŏ rai Yang Hiam trŭn rai dŏ hăng gơmơi. Ơ Ama, rơkâo Ih pha brơi Yang Hiam Ih kơ kâo. Lu hloh dơ̆ng, tang hloh dơ̆ng, kơjăp hloh dơ̆ng, ten hloh dơ̆ng, gir hloh dơ̆ng, hur har hloh dơ̆ng, tơpă hloh dơ̆ng, sĭt hloh dơ̆ng. Kiăng kơ kâo dưi nao rao rai tơlơi pơhiam Ih kơ abih bang mơnuih jum dar. Ơ Ơi Adai ah, bơni Ih lu mă. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, tơlơi gir Ih, tơlơi tong ten Ih, čông grim ba gơmơi mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ truh hrơi anai, bơni Ih mă. Ih pơtô nao, Ih ƀuah nao, Ih brơi hiam Ih, črâo brơi gơmơi ba lăn hlâo, nao pơ anăp, kiăng gơmơi hlâo tui, samơ̆ lu mơnuih khăp kơ dram gơnam, khăp kơ prăk mah. Hmâo sang kiăng hmâo sang dơ̆ng, hmâo xe kiăng hmâo xe dơ̆ng. Hmâo hmua kiăng hmua dơ̆ng, kiăng hmâo glai, hmâo glai dơ̆ng. Hiam biă mă yơh. Samơ̆ prăp mĕt pran jua rơgoh hloh dơ̆ng, tong ten hloh dơ̆ng, kơjăp hloh dơ̆ng, huĭ pŭ hloh dơ̆ng, ră ruai anăn Ih hloh dơ̆ng. Anŭn anŭn ñu ba glaĭ hmâo tơlơi tŭ yua dêh čar pơtao Ih. Ơ Ama ơi, kâo jing mơnuih du, kâo mơnuih lil, kâo mơnuih wăt, kâo mlŭk, kâo ƀu khĭn. Rơkâo Ih bŏ blai Yang Hiam Ih hăng kâo. Kâo dŏ guăn jăng jai Ih či trŭn rai, rơtŏ kâo glaĭ pơ adai adih. Samơ̆ ayŏng adơi amĭ ama phung wang adơi amai, ơi yă ană Jrai ƀe gơmơi dŏ lu mơnuih ka đaŏ. Lu mơnuih ka hmư̆. Lu mơnuih ka thâo krăn. Ih djru brơi tơlơi mơyang Ih. Bŏ blai abih bang ƀing đaŏ Ih. Čơdơ̆ng mơ̆ng tha truh hlal, hla ai hla krah, čơđai prŏng, čơđai anet, kiăng rĭm čô gơmơi nao jak nao iâu ƀing mơnuih wơ̆t glaĭ kơhma̱l soh, tơlơi đaŏ tơlơi jơnum. Ơ Yêsu hơi, rơkâo tơlơi sem yang, rơkâo Ih dŏ bĭt tăp kĕ gơmơi. Bŏ blai tơlơi mơyang Ih mơ̆ng kâo rĭm čô gơmơi bĕ. Ơ Ama, gơmơi rơngot mơ̆n dŏ lu mơnuih. Ta hmư̆, ta ƀuh laih tơlơi sem yang Ih amăng lŏn tơnah anai. Amăng čar Niria, čar Philippin, Malaysia, Indonesia, Singapore, gah Ấn Độ, Brazil, čar Mi, lŏm lŏn tơnah anai. Ih yua ƀing ding kơna Ih pơtô blang phaih tơlơi pơhrăm Ih. Ƀing mơwen thâo rơbat, mlâo thâo hiăp. Ngil thâo hmư̆, bum thâo đah. Ƀing ruă duăm dưi suaih, djai dưi hơdip glaĭ. Anŭn ră ruai tơlơi pơhrăm Ih laih, pơdah Ih jing sĭt biă mă. Samơ̆ lŏm ta ñu ƀuh laih. Tơngia ñu hmư̆ laih. Samơ̆ pil pap ñai pơmă. Yang sat khuă pran jua, yang sat kơ̆ng hĭ tơlơi hơdip ñu. Ană Jrai ƀai mơ̆n rơkâo mơ̆n Khua Yang. Rơkâo tơlơi sem yang Ih pơrô prŏng. Kiăng rĭm čô gơmơi thâo wơ̆t glaĭ kơhma̱l soh. Hmâo lu tơlơi đaŏ ră anai. Amăng lŏn tơnah anai. Đaŏ yua prăk. Đaŏ yua dram gơnam. Đaŏ yua bong. Đaŏ yua eng djru. Đaŏ yua kơ arăng pha brơi mì tôm. Đaŏ yua kơ arăng brơi prăk kăk rơngot biă mă. Ƀing anai đaŏ kơ dram gơnam. Hrup hăng Ih hrih laih. Ƀañ pŭng rơma boh, čem 5000 čô. Lu mơnuih đuaĭ tui yua kơ dram gơnam. Gơmơi huĭ hyưt biă mă lu mơnuih đaŏ yua kơ dram gơnam. Rơkâo tơlơi mơyang Ih, rôp dưh abih pran jua rĭm čô gơmơi. Đaŏ kiăng kơ glaĭ pơ plei hiam. Ƀu djơ̆ yua kơ dram gơnam ôh. Rơkâo tơlơi sem yang dŏ pĭt tŭ hiam rĭm čô gơmơi. Bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ ber jao lơ̆m pơlăng. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta, dơ̆ng mơ̆ng phŭn ta mŭt nao hơdră. Tơm bah tơlah ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh, dram gơnam ƀing ta pơyơr đĭ, bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ ƀing ta. Mông anai ta hmâo găn laih boh hiăp Ơi Adai, pơhơdơr kơ bruă Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Djơ̆ kơ hrơi pă gah anăp anai, kơ bruă Khua Yang đĭ glaĭ pơ adai. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp anai djru kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Mông anai tơlơi pơjưh hơdră ƀing ta ñu dŏ anai. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha boh hiăp anai pơhơdơr brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn bơni kơ abih bang mông anai ƀing ta pơjưh hơdră hăng tơlơi pŭ ƀing ta tŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô, giŏng anŭn ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Mông anai ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt tui hăng Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh kơ Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, anih pơjơnum pơ plei Breng, bŏ blai tơlơi mơyang Ih, kiăng rĭm čô gơmơi dŏ krăp tơguan hrơi Ih či trŭn rai, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta. rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ be̱r hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai.